Guys, ini lagi tutorial membuat rumah-rumahan ya dari daun nipah untuk kita berteduh guys.
guys. Rumah-rumahannya udah jadi. Kita langsung berteduh dulu guys. Wah, ini guys rumahnya guys. Nah, berteduh dulu. Oh, enak tau. Tidur ya guys. Dia langsung tidur guys. Halo guys, ini rumah-rumahnya udah jadi. Wah, enak guys buat tidur. Kita istirahat nih bawah ini. Yo, enak ini es guys. Kita bawa jus buah-buahan di sini ya. Kita istirahat dulu, minum-minum dulu, makan. Di sini baru kita lanjut jalan. Ini sejuk. Sejuk sampai basah ya. Anginnya belum datang kan. Jadi susah bernapas ya. Menjala guys. Wah, ini airnya baru mulai pasang naik. Nah, ini guys menjala guys. Doanya lah, mudah-mudahan nanti dapat banyak guys. Sip. Masih banyak stoknya. Ikan udah pada mulai masuk. Ulin guys. Oh teh. Rokok saya. Badannya tidak mau besar. Bismillahirrahmanirrahim. Makan dulu guys. Roti ini ikan.